Tripura hasteo watwi nokbar phaiwi kwbangma lukurokni kotor kotor deramung nukjakbaikha, baksa ba nok huk baijakbaikha, baksa ba bwsa bai baksa pusiwi bohok thaisa de banchino hwnwi rubber bagan kailaimani bebakno bai thangjakbaikha, baksa ba nokni golao dajak mai pukhiri hai twi lombwi thangjakbaikha. Aroni bisingono kaisa belaino juda kuklai mangpili kasai phaikha, 12 Arsighat constituency ni bising khopjak Goyamoni bisini lukurokni bo nok huk baijak baimani mangpili kasai phaikha. Obono khwnawino thangwi naikha 12 Arsighat constituency ni MDC borok mwnang James Debbarma, logio tongo 24 Arsighat ni block president borok mwnang Olendro Debbarma, vice president borok mwnang Rupak Kumar Debbarma no khobwi kubuni nangnai songnai Tipra Mothani adongrokbo thangwi manjaklaikha. Tei borokno kok riwi kabukha, haphangni phaisingtwi tamo sep riwi man hwnwino kok riwi kabukha MDC borok mwnang James Debbarma. Bureau Report, North East TV. Bwkha kaham no, EM bo bwkha kaham no, logirok bo bwkha kaham no jotono. Jorao chwng misunderstanding kok belai info laima bagwi abo ek lai. Communication gap aro problem. Aro nwng khai rwkhai chwng application twi. Tabukni simi no. Tabuk. O jaga o bo? Goyamoni bisino. Ini bisi khe Goyamoni. Ward number bisi? Member jidi o, charo khe sabo tong. Member jidi gatho. Apura khaiben.